Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 29. Nukas tala kuma akanayon ti panagpampanunot da, kanayon la kuma nga agbuteng da kanya, ken agtulnog da kadagiti amin abilin ko, tapno nasaya at tulat ta ti kasasaad da, ken dagiti kapututan da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Kumusta kan, Manang Rosita? Nakapsot akon, Padre. Ngamawan anyaman na daytoy. Ala, agpapigsa ka, Manang. Iti kasta, agkakadwa tayo manan iti simbaan. Sana bale, takanayon kayo mat nga umay diti balay. Tapno mangikarikararak kanyak, kan tapno agsasarita tayo. Wen, ngim ti kayat mi, kat agimbag ka kuman, Manang. Panakunak, kat saanan, Padre. Manang Rosita. Breast cancer, tikimpat kanyak, Padre. No pa'y kasta. Saan ko asakitan, ti ipapanaw ko, itiday ti apyag. Ngamin, amo ka makipagnaudak to iti sitong ti Diyos. Manang Rosita. Kati indonate ko analawa alote. Anak ka ipatakder anti simbahan tayo. Kat agtultuloy day jay apara iti simbahan. Para iti apo. Pagyamanan mila unay dayta, Manang Rosita. Kaasimot dagiti akin dagditoy. Gapo tanaga tayo ijay ili. Ama panda pagmisaan. Kantap no asidagdahan iti simbahan. Kat awan ti rason, tapno di na makimisa. Nagsayat kalaunay, Manang Rosita. Padre, nakapsot akon. Kat amok aso magmamanulaangan nga aldaw ti kandak ti lubong. Kat pagyamanak ti Diyos, iti impay na apyak ko. Ti kaadak iti rabaw ti daga. Wen, Manang Rosita. Agyaman kami mat iti Diyos. Gaputadda ka ng tultulong iti simbahan tayo. Tapno may patakder. Ket amok nga agururay ken ka ti balangat mo, manipod iti Diyos Apo. Itatanatayan ni Mama, kayat ko asublian ti lote. Ti lote nga indonarday ti simbaan. Anya? Subliam? Apay pailaan. Ay namanang, sana mabalin alibre day ti alote. Naglawa alote. Apay pailaang asubliam. Idinto ta naglawa lang aruden ti dagam. An-anuam pay ngay day di alote. Kan maysa, indonaran ni Mama Dayjay. Ita, subliam? No di mo pagan ano asublian. Pues, subliak. Isupay apagkwartaan. Ala, makaamu ka man laangan. Wala, kanas kan ama sublik day ti alote. Naglawa alote. Ita, ipadawat lang ni Mama. Kat itatawanin ni Mama, subliakon. Wan Padre, subliak ti lote, gapot taawanin day di Mama. Kabsat narda. Sige, no di yu kayat nga isubli. Agpatulong aklang arudan itinalaing nga abogado. Saan ko mga agturong iti kastaba na kabsat narda? Tadyak kayat ti parikot. Ket ala, no kasta ti kunam. Asublium ti lote nga indonarday di Manang Rosita para iti simbaan. Sige, awan ti parikot. Ala umlatta. Agyaman ha, Padre. Simple lang ang data na ipatakder a simbaan. Naaramid lang ang iti light materials. Isuan na lakala ang abagbagan. Ay, siyak ti makonsensya iti kastoy ngar aramidam, Narda. Kukwa tayo dahito alote, Manang Vilma. Kasla di ka makimismisa dito. Sana parikot day tabanag.
Adamot tilugan ko. O di nak makimisa ili. Saan anasaya at dayto nga inaramid mo, Narda? Ipakpakitam laang aswapang ka. Imot ka pay. Pumanaw ka dito yan no kasta tibagbagam manang Vilma. Amangan no makaisawang ak iti saan ang maiparbankan ka. Ala, makamu ka. Inak man laangan. Si kamot dayta masabat ko, Padre Arman. Nagapuan nyo? Di taman balay da nanalota. Sinarong karak ida sa nga pamilya. Kasta gayam. Padre, pasensyakan ka ni Narda, Ngamin talaga adyak na lapdan iti kayat na. Awan parikot iti dayta, kapsat Vilma. Anya nga rod ngay. Apay nga intulok mo, Padre. Saanan anas ka na makipin napilitak iti kapsat mo? Tapod numot namin, alote day di mamayo day jay. Padre. Diyak kahit tado ariri. Parikot, kendad dumapay, kapsat Vilma. Iso abay amon. Padre. Sana bali, tamay remedyo lata ti pagmisaan dito lugaryo. Ken mayat ni panawon ita. Iso ang mabalin tayo lata ti agmisa, nga oray iti sirok lang dagiti kayo. Ti importante, kat ti makamisa tayo. Padre. Ala, kapsat Vilma. Labasan ka na, tamapanak pa iti sa bali abalay. Sarong karak dagiti dadduma. Uwan, Padre. No adawayayo, umay kayo lata iji balay. Agyamanak, kapsat Vilma. Adto'y ti tiyam, Padre. Agyamanak na Dora. Sige, mangan ka di takamu ti analing ta, Padre. Adda pa'y saba analing ta. Uwan nana, kat agyamanak. Ay, kasano itan ngay, Padre. Sa dino ti pagmisaan tayo inton Domingo. Adan nakita ka na pintas adiso, nana. Nalinong ijay, gaputado ti kay kayo na. Taramidan tayo laeng, kat timang nibagkat kadagiti mabalin tayo apagtugawan. Wen, Padre. Kasta nga rod ti ibagak kadagiti dadduma. Wen, nana. Ay, mayat kuman idi adda simbaan. Sakit medyo nalawa pa'y. Malan, saanan aday ti panunutan tayo, Nana Dora? Tinapatig ita, kat agmisa tayo lata. Nga oray iti sirok dagiti kay kayo laeng ti pag-uurnungan tayo. O anya, kaano amalpas dagiti kulungan ti baboy, Danilo? Mabiitan, Ma'am Narda. Ngamin, ado kami mo't at tinangdanam nga garamid. Sige, nasaya at mat. Ahwan gayam, Danilo. Kasapulat to ti taga-aywan kadagiti baboy. Kayat mo ka di? Ay, wala, Ma'am. Trabaho daytan. Apay kidi na pagkadkada ngay. Nasaya at mat. Malangarod. Saya atin nyo ti agtrabaho, Danilo. Ne, alpasan di ta pinaaramid ni Narda akulungan ti baboy na. Ay, di ta tinakaisaadan ti sigod a simbaan. Gamita, nagbalinan akulungan dagiti baboy. Anyamat din. Oo, Padre. Kit-kita ang matdagiti kulungan ti baboy. Wen. Malabsak namin, isaokit kita. Ngam, awan pa'y matibaboy mo. Saan pa'y unay atimang kandagiti simento ti kulungan, Padre? Ngam addan ton baboy ang maikabil kadagita a kulungan iti kabiitan at tiyempo. O sige nga rod, kapsat Narda. Agpatuloy ako. Amok, nasakit tinakam ni Padre. Ngam anya ko nga, awanin bibiyang ko. Ngamin, talagamat ako kwami dahito alote. Pagyamanak launay kakabsat, tayo tilikodan ti amin. Ado kayo lataan na urnong tapnagmisa tayo. Tauray no adda tayo lang diti sirok dagiti kay kayo. Ngam ti Diyos, adda kada tayo. Tasa di naman tinakaurnungan ti dua, wano talo.
babaen itinagan na ket adda ijay ti Diyos. Ket ti kayat ko nga ibinglay kada kayo ita. Isu ti linaon ti Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 9. Ako nana, nasaya at latta kumati intay panagpampanunot, ket kanayon kumati panagbuteng tayo iti Diyos Apo. Ken agtultuloy kumati panagraem tayo ken kuana. Agtulnog tayo kadagiti amin abilin na. Kakabsat ken Kristo. Iti kasta, nasaya at latta ti kasasaad tayo. Ma'am Narda, natay manen ti may sa ababoy. Apay ngay. Jak man amaw, ma'am. Ita lang nga agsapa nakita. Anya matan. Anya nga minter aramidam. Awan mo't, ma'am. Ngam malagip ko. Akas lag kakapsot jay baboy anatay. Ngam jak amo nga ipatay na mo't gayam. Awan mo't gayam ti ammom nga agtarakan iti baboy. Sipod ubi nga. Kit nagtartarakenak iti baboy, Ma'am Narda. Apay nga rod anatay ti may sa baboy. Jak amo, ma'am. Ngambay am. Tasaanen ama ulit, ma'am. Ay, agyaman ak. Naganakin day tamasikog a baboy. Imadumanan ti baboy. O, Danilo. Nakaanak ka din day ta baboy? Uwan, ma'am. Ay nasaya at mat. Apay ngay akas na. Kaslamat agkakapsot da. Gagangay na siguro, ma'am. Takay anak da. O sige, aramidam ti rumbang, Danilo. Uwan, Ma'am Narda. Kumusta nga dagiti baboy mo, Narda? Di kan samot mapaado. Anya kat na saanan? Kat no naganak pa'y tay masikog? Kastaya. Di ko namkit di, apalan na. Anya? Ngamin, makitam akwarta ti maapit kunto. Ay, sa anak nga umapalkan ka, gaputa addamot ti kabukbukudak a negosyo. Oray man. Ala, inakon. Di magasak lang dito balayo, gaputa malabsak. Naggapu ak ijayan da Erwin, napan ko laki na sarita, para iti panagkabite da iti likodan ti balay. Sige, ingkan. Tadi ka manaktak. Ado pa'y tinaskan nga aramida. Awanen, Ma'am Narda. No kayat yaw, sukatandak langin at tagaaywan nyo iti baboy. Gaputa ka na yun mutin nga damatay a baboy. Amangan no ibagayo pa'y abay-bay ak. Taan niya nga min tinararamid mo. Apay akanayon nga damatay a baboy. Jakman amo, ma'am. Kas iti baboy manan anak-anak. Awan pa'y nabiyag nga anak na. Sayang laang ti kwarta. Ma'am. Sige, sukatan kalaangan at tagaaywan. Wen, Ma'am Narda, padasag nga aywanan dagiti baboy. Ngam amangan ngamin, nasyakto mo ti dakes, ma'am. Anya? Tani, kanayon mat nga damatay a baboy yu, ma'am. Dayta ti damag ko. Wan nga rod, tasaan nga amo ni Danilo ti agaywan. Sayang laang ti intang-tangdan ko kankwana. Kwa, ma'am. Panagkunak. Kat basol yun no apay amat matay dagiti baboy yu. Anya? Ngamin, jay lote ang nakaipatakdaran iti ti simbaan. Kat indato na ni Doña Rosita iti Diyos. Ngam sinublim matan, ma'am. Anya? Iti dayta nga inaramid mo. Impakitam nga awan panagbuteng mo. Wano panagraem mo iti Diyos, Ma'am Narda. Anya? Iso dayta ti amok a makagapo. Isu nga oray siguro ipilit yu ti agdarakan iti baboy iti dayto alote. Awan matlaang ti agbayag a baboy. Kitaan nyo manmanon dagiti baboy anat da. Gaputan na tayon dagiti dadduma. Belen. Kasta ti panagawat ko, Ma'am Narda. Ti panang sublim iti lote. Analpasan nga impaay day di inam iti Diyos. Kat sinublim. Babaan iti dayta nga inaramid mo. Impakitam nga awan ti panagbuteng kan panagraem mo iti Diyos. Anya? Sige, padasat nga aywanan dagiti baboy.
Ngumno addan tulat ta matay kadakwada. Saan dak ko maapabasulan, ma'am? Pasensyakan, Ma'am Narda. Impag na ti peste ti baboy ita. Kat may salaangan a baboy tinatda. Anya? May san a baboy tinatda, Ma'am Narda. Sige. Kat saan ka apabasulan no agikat kan? Awan anyaman na. Gapo ta isardeng kumatan ti agpatarakan iti baboy. Kasta tinapasamak, Padre Arman. Sige. Isublik ti Lote. Kat siya kon amis mo ti agpatakdar iti simbaan. Kas kasukat jay pinarakrak ko ang simbaan. Kabsat, Narda. Wan, Padre. Nalawlawaganan ti panhunot ko. Kat sapay ko mata mapakawanak ti Diyos. Gaputa nagbalinak ama naging bubukod. Awan ti panagraam ko. Kan panagbuteng ko iti Diyos, gapo iti inaramid ko. Katpud no dayta. Kabsat, Narda. Isublik ti Lote, Padre. Kat di kay agdanag. Patakderan nyo manan iti simbaan. Ti panagtulnog, panagbutang, kan panagraam tayo iti Diyos Apo, kat iturong na tayo iti nasayaat akasasaan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.